Afganistan ya da resmi adıyla Afganistan İslam Emirliği Orta Asya'nın güneyinde denize kıyısı olmayan bir ülkedir. Doğu ve güneyde Pakistan, batıda İran, kuzeyde Türkmenistan, Özbekistan ve Tacikistan, kuzeydoğuda ise Çin ile komşudur. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı 2010 yılı verilerine göre Afganistan'daki en büyük grubu toplumun %42'sini oluşturan Peştunlar oluşturmaktadır. Tacikler toplumun %27'sini, Özbekler %9'unu, Hazaralar %9'unu, Aymaklar %4'ünü, Türkmenler %3'ünü, Beluçlar ve Kürtler ise %2'sini oluşturmuştur. Geriye kalan toplumun %4'ünü oluşturan kesim başka etnik gruplara mensuptur. Başkent Kabil ülkenin en büyük kentidir. Diğer önemli kentler batıda Herat, güneyde Kandahar ve kuzeyde Mezar-ı Şerif'tir. Yerel ve ulusal düzeyde bütünleşme zayıftır. Ülke 34 ile ayrılmıştır. 652.000 kilometrekare yüz ölçümlü kuzey ve güneydoğusunu düzlüklerin oluşturduğu dağlık bir ülkedir. Başkenti ve en büyük şehri Kabil'dir. Yaklaşık 40 milyonluk nüfusunun çoğunluğunu Peştunlar, Tacikler, Hazaralar ve Özbekler oluşturur. Ülke uluslararası alanda Afganistan İslam Cumhuriyeti olarak tanınmaktadır. Amerika Birleşik Devletleri'nin Afganistan'dan çekilmesinin akabinde iktidar ve yönetim Taliban güçlerinin eline geçmiştir. 1919 yılında ülke yabancı hakimiyetinden kurtuldu ve nihayetinde Emanullah Han hükümdarlığında bir monarşiye dönüştü. Monarşi neredeyse 50 yıl sonra Muhammed Zahir Şah'ın tahttan indirilip Cumhuriyet'in ilan edilmesine kadar devam etti. 1978 yılında ikinci bir darbenin ardından Afganistan sosyalist bir devlet oldu. Bu olay 1980'li yıllarda mücahit isyancılara karşı Sovyetler Birliği'nin Afganistan'a müdahalesine yol açtı. 1996 yılına gelindiğinde ülkenin büyük kısmı ülkeyi gelecek 5 yılı aşkın süre boyunca totaliter bir rejimle yönetecek olan İslami kökten dinci Taliban tarafından ele geçirilmiş durumdaydı. 2001 yılında Amerika Birleşik Devletleri işgali sonucu Taliban yönetimi sonlansa da ülkenin önemli bir bölümünü kontrol etmekteydi. Hükümet ile Taliban arasındaki 20 yıllık savaş 2020 bir Taliban saldırısı ve bunun sonucunda Kabil'in düşmesiyle doruğa ulaştı ve Taliban'ı yeniden iktidara getirdi. Afganistan'da terörizm, yoksulluk, çocuk malnütrisyonu ve yolsuzluk üst seviyededir. Şerefname'ye göre Afganistan Kürtleri 16. yüzyılda Güney Kürdistan'dan Afganistan'a göç ettiler. 400 yıl önce Horasan'a göç eden ve ardından Afganistan'a geçen 20.000 kadar Kürt şimdi Kuzey Afganistan'da yaşıyor. Şerefhan, Horasan'dan Afganistan'a göç eden Çegini kabilesini, Lek ve Soran Kürtlerinin bir kabilesi olarak ifade eder. Kürtler göç ederek Afganistan'ın başkenti Kabil'in kuzeyine yerleşiyor. Afganistan'daki Kürtlerin uzun zamandır dilce asimile oldukları ve sadece Dari dilini konuştuğu iyi bilinmektedir. Kürtler siyasi olarak tanınan bir vatanı olmayan bir halktır. Bu geniş insan grubu içinde çeşitli kabile birlikleri, yaşam tarzları ve dini uygulamalar bulunmaktadır. Ancak burada güçlü bir ortak Kürt etnik kimlik duygusu ve anlayışının hüküm sürdüğünü belirtmek yanlış olur. 400 yıldan fazla bir süredir Afganistan'daki küçük Kürt topluluğu Kuzeybatı İran'daki geleneksel anavatanından çok uzakta. 1500'lerdeki Pers egemenliği sırasında Kürtler Türk ve Moğol istilacılarına karşı sınır muhafızları olarak hizmet etmek üzere şimdiki yerleri olan Afganistan'a taşındılar. O zamandan beri orada bulunuyorlar. Afganistan'daki Kürtlerin son 10 yılda nasıl bir yol izlediğini bilmek zor. Sovyet işgali ve devam eden iç savaş bir bütün olarak Kürtler üzerinde ciddi etkiler yarattı ve güncel bilgileri elde etmek çok zor. Savaşın birçok kişiyi Kabil veya Herat şehirlerine ve hatta muhtemelen İran'daki mülteci kamplarına sürüklediği varsayılıyor. Anavatanları Kürdistan'dan birkaç yüzyıl sonra, Afgan Kürtlerinin çoğu şimdi ana dilleri olarak Türkmence veya Dari dilini konuşuyor. Asimile olmuş Kürtler kendi ülkeleri olmamasına rağmen Kürt olduklarının çok iyi farkındalar. Kürtler şu anda yaşadıkları bölgeye bağlı olarak ekonomik, sosyal ve siyasi örgütlenmede büyük farklılıklar gösteriyor. Afganistan Kürt toplumunda çoğu insan hala geçimini çiftçilik ve hayvancılıktan sağlıyor. Çoğu durumda tarımsal yöntemler az gelişmiştir ve elde edilen verim düşüktür.
Çoğu Kürt yerleşik olmasına rağmen bazıları hala yarı göçebe bir yaşam tarzı uyguluyor. Yörükler yaz aylarında dağlara, kış aylarında ise ovalara inerek keçi ve koyun sürülerini takip ederek belirli topraklar içinde hareket ediyorlar. Afganistan'daki Kürtler katı bir ataerkil düzen içinde yaşamlarını sürdürüyorlar. Bu evli oğulların genellikle babalarının evlerinde yaşadığı anlamına gelir. Ayrıca yaş ve cinsiyete göre net bir iş bölümü vardır. Afganistan halkı şu anda ülke içindeki siyasi kargaşayı yaşıyor ve bundan etkileniyor. Bu nedenle mevcut durumları hakkında kesin bilgilere ulaşmak zor. Kasabaları ve köyleri tahrip etmesiyle birlikte iç savaş insanların iki yönden birine doğru kitlesel hareketlerine neden oldu. Göç esas olarak Pakistan ve İran'a ya da başkent Kabil'in göreceli güvenli yerlerine oldu. Kabil'in nüfusu şu anda Afganistan'ın toplam kentsel nüfusunun neredeyse yarısını içeriyor. Afgan Kürtleri neredeyse tüm Kürtler gibi Müslümandır. Çoğu Sünni mezhebini benimsemiştir. Arap fetihlerini takiben milattan sonra 7. yüzyılda İslam'ı benimsediler. İslam inanışı Afgan toplumunun siyasal ve sosyal adalet sistemlerinin temelini oluşturmaktadır. Dini ileri gelenlere büyük saygı duyulur ancak siyasi nedenlerle mahkemeye de gönderilebilirler. Afganistan, bugün dünyanın en muhtaç ülkelerinden biri olmaya devam ediyor. Ortalama yaşam beklentisi sadece 46 yıldır ve bu dünya ortalamasının çok gerisinde bir gerçek. Yetişkin okuryazarlık oranı sadece yaklaşık %25'tir. Uzun yıllara yayılan çatışma ve savaşlar nedeniyle ekonomi tahrip olmuş durumda, nüfusun büyük çoğunluğu açlık ve yoksullukla boğuşmaktadır. Afganistan'da yaşayan Kürtlerin nüfuslarının 200 bin civarı olduğu tahmin edilmektedir. Arkeolojik kazılarda Paleolitik, Mezolitik, Neolitik, Bronz ve Demir çağlarına ait tipik eserlere rastlanan Afganistan topraklarında kentsel yaşamın M.Ö. 3000 ile 2000 yılları arasında başlamış olabileceği değerlendirilmektedir. Afganistan'da Ahemeniş hakimiyeti 2. Kiros tarafından M.Ö. 6. yüzyılda kurulmuş ve 1. Darius tarafından güçlendirilmiştir. Bu siyasi varlık Büyük İskender'in Afganistan fetihlerine kadar hüküm sürmüştür. Kürtlerin bir kısmının bu yıllarda Afganistan'a yerleştiği düşünülmektedir. Kürtlerin ikinci büyük göçü ise Moğol saldırılarına karşı Afganistan'a geçmek zorunda kalan Horasan Kürtleri ve Kuzeybatı İran bölgesindeki Kürtler olduğu iddia edilmektedir. Cengiz Han önderliğindeki Moğollar tarafından Gazne Kabil ve 1222 yılında Herat ele geçirildi. Ögedey'in ölümü ve Moğol İmparatorluğu'nun bölünmesi üzerine Afganistan İlhanlıların yönetimine girmiştir. Bölgedeki Moğol egemenliği 14. yüzyıl sonlarında Timur ordularınca sona erdirilmiştir. Timur'un kurduğu devlet ölümünden sonra dağılmışsa da torunlarından Muhammed Babür'ün bölgede kurduğu devlet uzun süre yaşamıştır. Bugün Afgan Kürtleri çoğunlukla asimile edilmiş ancak Kürt olduklarını kabul ediyorlar, çoğu ana dili olarak Dari dilini konuşuyor ve aralarında Kürtçe konuşan çok az kişi var. Pek çok Kürt Afgan şehirlere yerleşirken birçoğu hala göçebe yaşam tarzını sürdürüyor.